Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, ladawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agyaman akunay iti anusyo amang isursuro kanyak iti computer, ma'am. Saan la asyag? Ken uray kadagiti kakadwak a visually impaired. Awan anyaman na balasang ko. Kabaalam ti makasursuro nga ag-computer. No lakit di tanaanos ken interesado ka. Awan kayam, anya itayon tinagan mo. Danica, ma'am. Danica Santos tinagan ko. Ha? Danica Santos tinagan mo? Mabalin ka di amaamuan no asino dagiti dadakkel mo? Eduardo Santos tinagan ti amak, ma'am. No kasta, nagasawa ni Eduardo? Kat naaddaan iti anak? Ha? Am mo yun ni Papa Eduardo, ma'am? Mabalin ka di nga agsarita takalpasan ti training, balasang ko. Ado nga min, ti kayat ko adamagan ken ka. Dito tayo pala ang waiting area ti School for the Blind nga agsarita, ma'am. Kuna ngamin ni Papa, alas 6 amalpas ti meeting na iti universidad. Kat imbilin na nga urayak laangan dito eh. Ay, da kayo gayam ti kanayon nga istoryaan ni Papa. Asigod akayan ayat na. Ay, 35 atawan tinapalabas. Wen balasang ko. Sigod nga agayan ayat kami iti amam. Agtrab-trabaho kami iti maysa nga universidad. Aging gaan na panunot ko tinagabroad. Iso anaputod ti komunikasyon ni. Amuyo ka di, ma'am? Tunggal malagip na kayo ni Papa. Kitkitaan na tiladawan yung anaka-display ijabalay. Saan laaday ta? Kanayon na kayo nga istoryahan kanyak. Ken, ura iti babaunan mi. Kasta ka di. Imbag man, ta saan nga agimon kanyak ti inam, nukas di amalagipnak ni Eduardo. Awanan ti inak, ma'am. Ampon naklaan ni Papa Eduardo. Nila ang tita Celia akabsat na ti ibilbilang ko nga inak. Anya? Kaya't mo asawan? Awan asawa ni Eduardo? Awan, madam. Da kayo lang ti babae nga inayat ni Papa. Aging ga ita. Manong, dandanin sumipnget. Sukunem ka din ni Danica. Ay nabayag tumot ngamin ti meeting iti universidad. Hanggang sa nabalay, gaputado ti kakadwa ni Danica ijay. Ne. Adaw mo awag iti cellphone mo, Manong. Ngagpaiso. Mabit lang atasong batak. Hello? Hello, Papa. Ni Danica da ito eh. Nakiawag ak iti cellphone ti trainer ko. Saan kayo kadipay nga umay dito eh? Paumaya ko, anak. Pasensyakan nabayag anak. Kalkalpas lang amin ti meeting mi iti universidad. Okay, Papa. Unayin kayo langan dito waiting area. Kartingan nyo ti umay. Gapot kayat na kayo kano am-am-amu ti trainer mi. Bye, Papa. Bye, Iha. Danica, anak. Apay ka di akayat nak am-am-amu ti trainer yu iti computer. Adda ka di parekot maipapankan ka? Basta, Papa. Awanan ti adupay asaludsod. Ala, surutan daklangan ijay labi. Sigurado amaragsakan kayo no maamuan nyo no asino ti trainer mi. Ha? Eduardo? Anda kayo matgaya man dito ruwar, Ma'am Belinda. Talaga mo't nga excited kayo makakita ka ni Papa. Belinda? Pudno ka di daytoy amakit-kitak?
Sige ka din agpaiso dayta. Madamdaman tong ti panagsarita yo. Guna ti staff nga dati nakasagana ang merienda. Agmerienda tayo pay. Insan Isadora, nakaluto akon. Umikan iti kusina tamang rabitan. Ha? Ay sige lang, insan. Isimpak labi dagiti picture frame anak ka-display. Sumaruno aklangan iti kusina. Insan, kasino ti may sa ababaya naka-display iti abay tila dawan ni Sir Eduardo? Kabsat na ka di? Dayta, jimbaga na kanya, kasigod akaayan-ayat na. Adapay na ikabilanagan na dito eh. Kitak man? Kita ma. Belinda Gonzales. Ha? Belinda Gonzales, tinagan ti sigud ang nobya ni Sir? Wow, ninsan. Apay, amamam. Kat may sulay tati akin ko iti boarding house asigud a pag-abangan mi kan ni bakat ko. Ha? Nana Belinda. Ay na, una yan na pan nakairan-ranana insan. Ha? No kahit mo, awagan ta ni Sir, apaman amalpas ta amangan. Tapno may bagak ti may papan ka ni Nana Belinda. Anyati ko na manang, nagkita kayo kan ni Manong Eduardo asigud akayan ayat mo? Wendino, tsak laing pagarop, akalpasan ti ado atawan. Nagkita kami manan iti lalaki nga ay ayat nga aging ga ita. Uy na, nagbayatan. Okay, kumusta mo't ngay manang? Anda ka din bukod a pamilya ni Manong Eduardo? Awan ading ko. Saan apulos an naadaan iti kaayan-ayat, wenno asawa ni Eduardo. Isu na laeng tada inampun na amay sa a visually impaired nga estudyante matla ita iti computer. Siguro, na kaya talaga tinaituding iti tunggal may samanang. Kat inaramat ti Diyos ti kunam nga ampun ni Manong Eduardo, tapno agkita kayo manen kalpasan ti sumagmamano atawan. Agyaman na tapinatgam ti awis ko, amangan tayo dito'y balay. Belinda. Kumusta kan nga man ang Belinda? Nabayag asan ta nagkita Ngumsan lata nagbaliw ti kinapintas mo. Kan saan laday ta? Naimaslat ta ti panaglutlutom. Iso anagado ti dakan ko. Agyaman ak unay Celia. Nasaya atak latamat. Si Kangay, damag ko ka ni Manong mo amay sa kagaya man adin ita iti universidad. Un manang, iso anagado ti trabaho kita. Kalaat mo tangimpig sana ti tudo. Ay, kasanuak na ta na makaawid. Sapay saan anadalusan ti guest room. Tapno dito'y kalaeng na maturog. Sa nabale, Silya. Awan parikot, no saan anadalusan ti guest room. Tangay napigsapay lang ti tudo. Intun bigat kalangan nga agawid, Belinda. Kaya't gaputasaan ang nadalusan ti guest room. Dua talangan dito'y silid amaturog. Anya, ang Eduardo, amang ano anya ti makuna ni Celia kan ti anak mo. No dito'y silid mo ti pagturugak. Awan ti madi amakunada. Gapit agpada tamat nga awanan asawa. Belinda. Inarakop nakmutan, Eduardo. Nabayang nga inururay ko da ito'y akong daway. Ti makita kan maarakop ka. Belinda, ay ayatang kaunay. Ay ayatan ka matunay, Eduardo. Uray siyak. Nabayag ko nga inururay da iti agong daway. Kunak no nangasawa kan. Gaputa nabayag kat nga rod asaan ta nagkitkita. Kat mamati ka man wenno saan. Iti lasud ti 35 atawan a naglabas. Saan apulos a nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Naimbaglangan, tadani-dani ka nga impay ti Diyos kanya. Isu ti inaramat na nga instrumento tapno agkita tamanen. Ikarik, Belinda. Sika, kan sikan tulat ta ti ayatek
agingga iti maudi nga angas ko. Amom, Gab, kasla tsak pala mamati kadag iti mapaspasamak ita. Kasla kaano lang idis istoryaan ni Papa ni Ma'am Belinda. Angam ita, nakita dan. Wan nga rod, kamaudyanan na. Natungpalan ti kanayon nga ikarkararag ni Tito Eduardo. Nga iti may sangal daw, agkita damanan ka ni Ma'am Belinda. Ket natungpal matan ti arapaap ko, nga agbalin a kompleton ti pamilyami. Ngamin, adamot tan ti awagak iti mama. Imbaglangan, tani Ma'am Belinda tinagbalin at trenoryo iti computer. Gapo iti dayta, nagkita damanan ka ni Tito Eduardo. Insan sani, nag-text kanyak ni Sir Eduardo. Kunana, nga agbiyahe ta kano ita amapan iti syudad. Ket amom kaday, nagkita dan iti sigod akaayan-ayat na. Ha? Kasano nagkita da insan? Saan tangaminan ang awagan idi, gaputa busy man? Iso ka nung ngamin tinagbalin at trainer ni Danica iti computer. Ket idi naamuan na ani Sir Eduardo ti ama ni Danica. Nagaramid ni Danica iti pamuspusan tapno nagkita da. Nagmayaten ngagpaiso ti love story da Sir Eduardo kan Nana Belinda. Kaslat teleserye. Podno day ta. Tauray pa'y manon atawan tinapalabas. Saan lataan nagbaliw ti panagayak da iti tunggal maysa. Adaman damagag manong. Anya dayta, Celia? Ada ka di plano yu kinimanang Belinda ngagkalaysa? Kinapudno na. Kaya't kulaunay nga agkalaysa kami. Iti kasta, makapagdin na kami iti agnalayon. Iso na laeng, tasaan ko pa'y lang ang nasaludsud kan kuana ti maipapan iti dayta abanag. Lakit anya pa'y latar aramidom ngay manong. Damagamon tapno naan anayon ti ragsak yung agpadpada. Ay na, agyaman ak unay ading ko. Gapo, tasuportaram ti ayan-ayat mi kan ni Belinda. Talaga nagsaya at kaagapsat. Wen, Belinda, kasta tinasaw kanyak ni Celia. Ngam kasanungay ni Danica, amang ano di nakayat nga agkalaysata. Awan parikot ka ni Danica, no bilang tagkalaysata. Kinapuno na, kanayon na nga ibaga kanyak, asapay kuma tagkita tamanen. Iti kasta, adda ti awagan na iti mama. Iso nga awan nga rutinas ka na pagdanagam. O sige, agkalaysata nga roden. Iti kasta, makapagdanatan iti agnanayon. Kat ikarik, ibilang ko ni Danica kaspudpud nung anak ko. Gaputa amok no kasano ti kinapatagnakan ka. Dino, agyaman ak unay, gaputa suportado kay ti plano mi apanagkalaysa kanimanang mo. Awanan yaman na, Manong Eduardo. Patsek ang naragsak ni Manang Belinda iti sidong mo. Kaputa nabayag kat nga ron nga inururay yun iti agundaway. Manong, kahit ko kumatagkin daw iti pamakawan ken ka. Gapo kanyak, saan kayo na nakit-kita iti kapsat ko? Sakit nga ron ti makagapo no apay anagabron. Saan tayo na panunutin tinapalabas, Dino? Tinapateg, kat nagbalbaliw kan. Saan laday ta? Naragsak ka nakaduam ti pamilyam. Ket da kami mat ka ni Belinda, agbalin kami maten ang naragsak. Ma'am Belinda, itata umadanin ti kalay sayo ka ni Papa? Mabalin ka di nga awagan kayo matan iti mama? Ay katwan awan parikot iti dayta, Danica. Thank you, Mama. I love you. I love you too, Danica, anak. Amom, nagasak kami ni Papam. Tauray saan kami amadaan iti anak. Adda kamot nga impay ti Diyos kada kami. Tapno ibilang mi,
kas pudpudno nga anak mi. O anya, Danica, nakasagana ka din nga agkanta para iti kalay sa dati Belinda kan Tito Eduardo? Wen, Gab. Naimbaglangan. Taamom ato karantiin request da mamakan papaakanta para iti kalaysada. Naglaing ka talagang agpiano. Ha? Basic lang matikanta. Isong alis tuak ang nakasursuro. Isuro naktuman matiti piano. Kaya't kumati makasursuro nga agtukar. Ha? Ay katwan ha? Basta saan takit di nga busy iti pagadalan. Isuro ka. Tapno agpadat ang amuna nga agtukar iti piano. Sakbay ti kalay sami ken ni Belinda. Kaya't kumampay ti agyaman kada kayo amin. Celia, Dino. Agyaman ak unay iti panang suportayo kada kami ken ni Belinda. Awan na nyaman na manong. Si Pupuso kami amang suporta iti nyaman a pagayatan nyo. Pudno na ita, Manong Eduardo. Bayaw ko nakmanlangan. Doon yaman ti pagayatan kan pagragsakan nyo, nakasuporta kami. Uray da kayo, Isadora, kan sani. Sir, Agyaman akmat iti kinapuno yo iti trabaho yo kanyak. Kat iti saan nga agbayag. Makadwayo matten ni Belinda ije balay. ay, agyaman kami mo't iti kinasaya at kada kami, Sir Eduardo. Agyaman kami, sir. No sana po kada kayo. Ang mga no kakaasi kami itan kadag iti aginak. Papa, agyaman ak matunay kada kayo. Gapot uray no saan da kapudpudno nga anak. Ipatpatagdaklat ta. Katita, agbalin tayon ang naragsak kan kompleto a pamilya. Gaputadan ni Mama Belinda itidan na tayo. Saan laangan nga itiladawan ti pakalaglagipan nyo, iti ayat yo, iti tunggal maysa. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo itaalawas anapauluan, ladawan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.